Amphon Allah, uroe malam, uroe malam, malam teuka na raseuki tameu'en chip, nyoe. Tajak lam blang tapula japli, phon japli hana, nyang ka tapula, nyang ka geubi boh-boh japli, meuhai. Nyang geupeujeuet tanoh lé Allah Subhanahu Wa Taala, geupeujeuet tanoh, tanoh kuneng daerah tanyoe, nyang tapeugah keu bata, tapeubloe kana péng, han meu'en chip, nyoe. Ha? Berarti tanyoe tidak tahu berterima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka beutôi nyang meu'en chip, nyang ka jeuet cok, bèk lé meu'en. Chip ka jeuet cok. Nah, meu'en chip, meu'en judi, seunang kafé, seunang Yahudi. Iduek-duek keudroe simpan gaki teungku. Ijih tiep-tiep buleuen miliaran rupiah iteumé péng dari ureueng bangai-bangai. Kuria boh-boh péng. Itu nyang kuneng misai-misai daripada mita péng. Ha, nan galon ijih rumoh raya laju. Ha, di agen chip pih rumoh raya laju. Ideh makin raya makin gupuk laju ureueng dua chip. Ureueng Talo ramé teungku meu'en chip, ureueng Meunah nampak. Nyang jipasah lé inong kôb jai seulama chip nyan ureueng pasah lakoe. Hai pasah, hai galak. Putai tagun teuh uroe, aneuk lakèe abu, teuh uroe HP upo, pun jat tarboh pèk. Nyang keu iman bunoe hana fungsi, hana daya. Kiban hana daya, lagèe kartu, lagèe HP, HP droen, HP lôn nyang umpama iman bunoe, lôn na iman, droen na iman, droen HP, lôn na HP. Lam HP na kartu. Laut. Dari jameun keu jameun, para nelayan mengambil ikan di laut. Nyan tanyong tiga bak ureueng cok eungkôt lam laut, tanggai padum na peuleueh bijèh eungkôt lam laut. Meusineuk hana, ta Allah. Lé tacok eungkôt Allah, uroe malam, uroe malam, malam teuka na raseuki tameu'en chip, nyoe. Tajak lam blang tapula japli, phon japli hana, nyang ka tapula, nyang ka geubi boh-boh japli, meuhai. Nyang geupeujeuet tanoh lé Allah Subhanahu Wa Taala, geupeujeuet tanoh, tanoh kuneng daerah tanyoe, nyang tapeugah keu bata, tapeubloe kana péng, han meu'en chip, nyoe. Ha? Berarti tanyoe tidak tahu berterima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka beutôi nyang meu'en chip, nyang ka jeuet cok, bèk lé meu'en. Chip ka jeuet cok. Ha, meu'en chip, meu'en judi, seunang kafé, seunang Yahudi. Iduek-duek keudroe simpan gaki teungku. Ijih tiep-tiep buleuen miliaran rupiah iteumé péng dari ureueng bangai-bangai. Kuria boh-boh péng. Itu nyang kuneng misai-misai daripada mita péng. Ha, nan galon ijih rumoh raya laju. Ha, di agen chip pih rumoh raya laju. Ideh makin raya makin gupuk laju ureueng dua chip. Ureueng Talo ramé teungku meu'en chip, ureueng Meunah nampak. Nyang jipasah lé inong kôb jai seulama chip nyan ureueng pasah lakoe. Hai pasah, hai galak. Putai tagun teuh uroe, aneuk lakèe abu, teuh uroe HP upo, pun jat tarboh pèk. Nyang keu iman bunoe hana fungsi, hana daya. Kiban hana daya, lagèe kartu, lagèe HP, HP droen, HP lôn nyang umpama iman bunoe, lôn na iman, droen na iman, droen HP, lôn na HP. Lam HP na kartu, dalam kartu na pulsa. Tapi ingat, tidak semua kartu ada pulsa. Hana mandum iman na daya. Toh daya that contoh jih. Meunyoe na daya iman, ada kekuatan iman, dia tidak bermaksiat. Sabab hai keureuja maksiat, meunyoe iman berfungsi. Ya, benar. Dibanding laju-laju. Maka, meunyoe tatanyong, peugah, meunyoe mengaku nyoe, lôn ureueng mukmin nyan, ureueng mukmin. Nah, peue mukmin nyang ka kom mukmin dan debu. Nah, makanya peureulèe ileumèe tauhid ya, beuet ileumèe yang berbahagia. Jadi, iman meutamah ngon peungeutahuan, iman meukureueng ngon keubodohan, iman kuat dengan ketaatan, iman leumoh ngon keumaksiatan. Nyan ileumèe. Tamah iman teuh deungon tiep beuet. Nyang peurtama. Nyang keudua, ileumèe fikah, tata cara ibadah. Tata cara ibadah. Kiban cara taseumah Allah. Geupeurunoe lé gurèe bak dayah, mulai bab taharah. Dari bab taharah geupeurunoe sampai cara praktek salat, rukuk sujud kiban. Nyan gurèe. Neupatéh bak gurèe. Bèk neutirèe-tirèe. Pakon geuyue beuet teuma bak YouTube ureueng keuculot kok le ileumèe Teungku Yusri. Nyan beutôi. Tapi bèk neubeuet bak YouTube, neubeuet bak kutub. Pakon geuyue meugurèe? Geuyue meugurèe supaya bèk jeuet syaitan keu gurèe. Maka geuyue beuet. Peue keu malém? Meunyoe malém, alhamdulillah, man sibuleuen sigoe. Malém. Reutak tanyong nyang beuet, reutak lôn, reutak droe nyang beuet di malam, ya ha ubak abah di balè. Malém. Sigoe Jumat simalam beuet, lam simalam sijeuem, lam sijeuem teungeut siteungoh jeuem. Pajan malée? Ladôm teungoh tajak meunuju balée, ka telepon lé wak inong. "Ho neujak? Sanyoe boh keurée rumoh ka gadôh neuh. Kujak u balée na beuet malam nyoe." Gisa. Meunyoe ureueng model nyan inong ka beuet. Ha, gisa daripada payah taim nasah tu, payah gisa. Ya, jak meunoe teuh malam. Man ka tuha mantong beuet, hai Nabi geupeugah meunan kiban beuet. Geupeugah lé Nabi, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Peue na geupeugah teuh ka tuha nyoe beuet lé, hana. Sampai maté beuet. Ka maté barô hana beuet lé. Ha. Nyang keudua macam. Nyang keulhèe ileumèe tasawuf, nyang peureulèe beuna. Nyan ainiah aja. Nyang wajéb ainiah. Nyang lhèe macam nyoe wajéb ainiah. Keupeue ileumèe tasawuf? Mangat tajaga amal geutanyoe. Ya, ma gadôh maksiet batin. Ureueng jai that ibadat nunggu saban lagèe ureueng pula tanaman. Ureueng pula tanaman ho na tajak, dum pula padi na, pula bawang na, pula tomat na, pula capli na, ubé na tumbuhan banyak sekali. Tapi kadang-kadang hana teumé panen, bahkan pageue hana. Hana geujaga. Maka ileumèe tasawuf peunteng nunggu ayah berbahagia. Dengki, iri até, hasad, berkun dendam, ujub, sum'ah, ria, teugabô, nyan mandum-mandum payah boh. Ha. Takira-kira le that ka amal tanyoe, tateupeue sigoe sapeue tan na lé. Ha. Ya, nyan payah taboh. Ha. Ureueng chik yang berbahagia, yang Tuhan muliakan, nyan teuh tabahas. Nyang keudua, doa Nabi Daud, gisa keudéh u likot lé. Nyan teuh tapeugah. Nyang keudua, doa Nabi Daud, "Ya Allah, neubi keu lôn harta nyang bèk, ya Allah, ya Allah, bèk neubi kaya keu lôn, meunyoe meuseubab gara-gara harta nyan, ya Allah, cilaka lôn singoh di akhirat." Han bi kaya. Geulakèe bak Allah, bèk sampai harta nyan bisa mencelakakan gobnyan di akhirat. Ya, nyan geulakèe doa. Meunyoe meunan geulakèe doa bak Allah, "Ya Allah, neubi lôn beukaya, apabila kaya nyan, gara-gara kaya nyan, toe lôn ngon droeneuh. Meunyoe gara-gara harta nyan neubi keu lôn, meutamah jiôh lôn ngon droeneuh, ya Allah, neupeugasien lôn mantong." Nyan bak neupeugasien mantong, han jeuet meudoa ulôn. Asai roh geugasien, ka han kheun amin. Nyang gèt that kheun amin jipeukaya. Ya Allah, neubi keu lôn keukayaan, bila ngon keukayaan nyan meutamah toe lôn ngon droeneuh, meutamah taat lôn, meutamah bahagia lôn donya akhirat. Meunyoe cilaka lôn di akhirat, bèk neubi kaya. Nyan doa Nabi Daud. Nyang keulhèe, "Ya Allah, neubi keu lôn ureueng inong nyang tulông lôn donya akhirat. Bèk neubi keu lôn, ya Allah, lôn lindong bak droeneuh daripada ureueng inong nyang peubagah putéh ôk lôn gohlom trok watèe." Ha, bèk na ureueng inong, geutanyoe gohlom trok watèe ka putéh ôk. Umu barô 25, apak ulèe. Buah wak inong. Simalam 7 ôn putéh. Tapeugah bèk kajak u pasar malam, lôn kajak beuet, malam singoh kajak ngon lôn. Ai droeneuh jak beuet aju bèk urusan lôn, putéh ôk. Nyang peue ureueng inong keuneuk bri-bri ateueh lôn. Man gimana buat doa Nabi Daud lagèe nyan? Ya Allah, neubi keu ureueng inong keu lôn, ureueng inong keu lôn, nyang ék tulông lôn urusan donya akhirat, nyang bantu lôn urusan donya akhirat. Bèk neubi ureueng inong keu lôn nyang peubagah putéh ôk lôn gohlom trok watèe. Artinya memang nyan makna ubat di sini adalah nyan makna majaz. Tetapi hadirin yang berbahagia, perlu diketahui, kiban man makna droe. Hai stres lakoe, kan jeuet keu putéh ôk. Nyang keujeuet geupeugah lé Nabi, inong nyang gèt, "Khairun nisa allati idza nazarta ilaiha asarratka." Inong nyang gèt adalah ureueng inong nyang watèe tawoe tanyoe u rumoh, teuta-eu ateueh ureueng inong seunang até tanyoe. Nyan inong gèt. Nyan teumé itam keu ôk. Nyoe tanyoe dua gèt-gèt. Teutrok u rumoh tika keureuteng lom ôk. Lam AC tibir ôk, mampu nyoe. Model brah-brah lakoe ladôm. Hai, nyoe ureueng inong ilèe, ya. Satu ureueng agam dan teunang tu. Ureueng agam na jeumba jin tu. Nyang keujeuet bèk na bak dia sifeuet ghadab. Nyan sifeuet ghadab maksiat baten. Meunyoe na maksiat baten, wajéb na tobat baten. Sifeuet ghadab. Peue sifeuet ghadab? Bingkeng hana meu'oh. Hana iduek bak Nabi teuh. Ya. Nabi watèe tuwoe gèt ngon ureueng inong, maka ureueng inong gèt ngon Nabi. Ha, meunan seubaliknya. Di geutanyoe ureueng agam meunan cit. Bèk taharap-harap tanyoe beudisukan lé ureueng inong, sementara kita laki-laki nggak sopan. Nyoe pian jeuet. Maka, supaya na contoh gèt ureueng inong, contohkan yang baik kepada istri. Teuh woe rumoh tabeusaleuem, mari ka tajak beuet. Assalamualaikum. Nah, kon gèt. Deungoe lé ureueng inong, alhamdulillah. Meunyoe phon-phon deungoe na geuyue saleuem lé, alhamdulillah lé. Alhamdulillah ya Allah, na geudeungoe dakwah lam roh. Waalaikumsalam. Itu yang aneuk mak-mak soe beuet saleuem. Sang yah geuh. Neh hantom yah. Nyoe katom, katom. Mbak Kamli, Kamli, bèk karu-karu hang boleh tu. Waalaikumsalam. Tamong hai. Gèt, seunang that jeubang hana ipulok lé inong. Tapi meunyoe neupulok dah, hai beuet lé. Bangoe, ha, merasakan na tong beli. Assalamualaikum. Tamong aju ke biasa, na payah saleuem tadi. Nyan beuneupoh nyang beusaleuem lé. Maka teuka gèt ureueng agam, neuteurimong gèt ureueng agam umi, ibu, ureueng chik lôn. Kalau suami anda sudah baik, terimalah kebaikannya. Ha, meunan. Ureueng agam nanti, meunyoe ureueng inong droen ka gèt, neuteurimong kebaikan ureueng inong. Bèk neungejek, bèk neuhina. Nah, jangan bèk tatuntut di belah pihak. Nabi watèe neuwoe geusambot lé Khadijah geudong bak pintoe. Padahai watèe nyan Khadijah dalam keadaan kurang sehat, ibu. Aneuk dalam gendongan, beliau sakit. Tapi geukalon Nabi woe geujak dong bak pintoe geujak preh suami woe. Geupeumulia. Lé Nabi, karena Nabi ureueng peunoh peungeurtian, tahu istrinya sakit, putra keu lé Nabi. Khadijah, na lôn ya Muhammad, suami lôn nyang meutuah, sudahlah, istirahatlah. Ha, nyang peungeurtian Nabi. Nyan ureueng inong geupeugah lé Nabi nyang gèt. Watèe tawoe rumoh seunang até geutanyoe. Menyenangkan hati gata. Ya, nyan kon ata karangan dan kon rekayasa ibu. Ha, nyang geupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sabab tapeugah peringatan Maulid Nabi, geutanyoe ingin tapeutik peue nasihat yang terkandung dalam udép Nabi. Tapakèk lé geutanyoe. Memang tidak akan sebanding saban dan Nabi, ya, hana mungkin. Tetapi maksudnya, bèk lheueh dari bingkai peue nyang geuatô lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maunya ureueng iman lagèe nyoe, nyang meunan. Nyan nyang pertama ureueng inong nyang gèt. Nyang keudua ureueng inong nyang gèt, wa idza amartaha ata'atka, manakala tapeurintahkan inong gata, inong gata taat keu gata. Nyan inong gèt. Hana meubantah. Geujak beuet, geujak beuet. Oh, ka ureueng inong lôn, na lôn jok bang. Nyoe kan, bak Baitus Sabri na pengajian uroe pulan khusus ureueng inong. Na meunan. Oh, gèt, jok bang, lôn jak. Tajak meudoa beuh, beutapatéh haba lôn. Sabab hana lôn peurintah gata keu maksiet. Nyan wajéb taat, meunyoe han sakét até lôn, Allah hana rida bak gata. Nyan ceuramah ju keu ureueng inong. Ipatéh lé ureueng inong meutuah. Ya, nyan inong nyang gèt. Taat keupada lakoe. Sabab ureueng chik meutuah nyang berbahagia, saboh teuk persoalan rumoh tangga hanco, bila rumoh tangga dikuasai lé ureueng inong. Nama ibu, umi meutuah. Ha, dikuasai lé ureueng inong. Ureueng agam teuduek meunan, enteuk remote, meumet-met. Enteuk kali ureueng inong jak, baru meugerak meunan, lagèe remote. Duek, teuduek. Wèk, geuwèk, maka remote. Ya, bam tu. Ha, tateubiet u keudè batai thot. Oh, meujak nyan. Meujak u keudè that. Nyan bèk teulat woe. Meunyo teulat woe, ingat, i luwa, ikeue aneuk nyang hana adab inoe. Nyoe bak beuet geupeurunoe deh. Ingat beugöt-göt. Kon kreueh, kon gasa haba. Basa Aceh cit lagèe nyan. Hanjeuet sidroe ureueng inong meunan. Tanyong beugöt. Bèk tadeuh lakoe, ikeue aneuk. Gadôh wibawa lakoe. Nyang ho meujak, bang. Lôn meujak u keudè di sa lôn aja kupi nyoe, ka trép hana meurumpok ngon rakan. Ha, neujak aju ju bang. Tapi beutingat neuba, beutingat keunoe. Nyang bèk kheun ikeue aneuk, gadôh wibawa lakoe. Peue lom neudot, nyang meunyo neuwoe teulat ingat beuh, kukunci pintoe bak trah éh. Mangkon tarék that bah, lé tapeugöt rumoh tanyoe-tanyoe éh bak trah. Ya, nyang keujeuet ureueng inong lôn peuingat sabe lam ceuramah. Ureueng inong bèk lakèe-lakèe poh. Ureueng agam bèk kuat seumeupok. Mandua dah peugah. Ha. Nyang keulhèe, ureueng inong nyang gèt, wa idza ghibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika. Ureueng inong nyang gèt nyang keulhèe adalah Bila gata gaéb daripada inong gata, hana tanyoe sendiri. Hana sajan teuh. Maka inong nyang gét adalah dia akan menjaga kehormatan dirinya, wa malika, dan harta gata. Bék ban hana geutanyoe, di inong geutanyoe kaya pesta sabu-sabu ngon aneuk agam laén. Astagfirullahalazim, nyoe keujadian bak gob, ayah. Nyoe ka mulai donya ka canggih. Ka mulai, watée lakoe hana nyang mita raseuki, inong jih meurayap watée malam, dia mita ureueng agam laén nyang pesta sabu-sabu. Astagfirullahalazim. Ya Allah, bina ureueng inong nyang ka hadir malam nyoe keunoe, teumasok keuluwarga ulôn tuan, ya Allah, neupeulindong, ya Allah. Nyan fitnah keujam that. Nyan hina that. Nyan hanco rumoh tangga, meuledak hanco. Maka ureueng chik, meutuah ayah meureubahagia, mudah-mudahan tanyoe geupeuseulamat lé Allah donya akhirat. Kami lagi salom bak doa Nabi Daud. Ya Allah, lôn meulakée bak Droe neubi keu lôn teutangga nyang gét. Bék neubi teutangga keu lôn, ya Allah, nyang watée na keubeunaran lôn disöm-söm, teutapi diluem-luem keujelekan lôn, ya Allah, untuk nyang peugah-peugah bak gob. Ya, meunan. Berlindung tanyoe bak Allah daripada teutangga nyang jahat. Berbahagialah ureueng udeb dalam gampông, dalam nanggroe nyang mempunyai teutangga nyang baik. Sabab meunyoe teutangga hana gét, hana aman taudeb nyoe. Maka sibrok-brok ureueng, apabila kehidupan gobnyan bisa tidak tentram kehidupan orang lain, nyan brok that ureueng. Ya, maka jih akhlak, nyan akhlak meutuah beugét. Sabab ureueng hana gét akhlak han tamong dalam syeuruga. Nabi asoe syeuruga. Ureueng-ureueng taat asoe syeuruga. Mudah-mudahan tanyoe beujeuet asoe syeuruga. Singoh di akhirat han meuteumé kalau ureueng brok akai lam syeuruga. Ndak ada. Karena syeuruga nyang beugét ureueng gét akai, terutama akhlak baik dengan Allah Subhanahu wa Taala. Akhlak nyang gét, akhlak yang bisa membahagiakan kehidupan manusia lahir batin. Meunyoe ureueng gét akhlak, jiwa tenang, aman. Akai gét. Ya, akai nyan peungaruh bak até. Nyang keujeuet geupeugah lé Nabi, nyoe lam asoe lam badan geutanyoe na segumpal darah. Na segumpal daging. Meunyoe asoe nyan gét, gét seluruh badan. Meunyoe brok asoe nyan, brok seluruh badan. Dia itu adalah hati. Hati beugét. Hati barô gét, meunyoe hati meusambong ngon Allah. Artinya, hati itu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keujeuet Nabi Daud geulakée bak Allah, "Ya Allah, neubi keupada lôn lisanan zakira wa qalban syakira." Neubi keu lôn, ya Allah, lisan yang selalu berzikir dan neubi keu lôn, ya Allah, hati yang bersyukur. Mangat gét até nyoe. Ha. Beutingat sabe keu Allah Subhanahu wa Taala, beukain zikir. Nyan lisanan zakira. La ilaha illallah. Bibi beubasah ngon zikir. Teungoh-teungoh malam umi, lôn akhé malam, teukeujot watée malam, bèk neuilé neusalat tahajud. Alah neuduek istighfar, "Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim." Beuleu ju, beuleu. Ha? Beuleu ju. Igob ada yang berbahagia. Neuanggab laju gob leubeh le lom bak droeneuh. Bèk neuanggab gob sang hana, nyang meunan. Mangat teudorong droeneuh. Ya Allah, lôn barô simalam, gara gob ka tiep-tiep malam. Nyang keu gob beugok ju pikiran. Lôn malam nyoe lôn seumayang tahajud, barô simalam, ya Allah. Sementara tetangga lôn kadang ka tiep malam, niet that lôn barô. Alhamdulillah, Allah, malam nyoe lôn karu lôn seumayang tahajud. Bèk pike keu gob hana. Ha, mangat teunang até, nyang peutimang até. Meunyoe pike gob brok-brok tapi han teunang até, bunoe até lôn. Ya, wa qalban syakira, hati yang bersyukur. Peue nyang geubri lé Allah tasyukur. Peue nyang geubri lé Allah subhanahu wa taala tasyukur. 10 ribèe nyang meurumpok péng dia mita dan mita rezeki. Alhamdulillah ya Allah. Mita nyang lé ureueng-ureueng nyang hana ileumèe meunoe deh. Man 10 ribèe, alhamdulillah sih, mampu jeuet keu man, cit keu boleh. Ha? Maksudnya 10 ribèe meurumpok rezeki. Hanjeuet kheun alhamdulillah, dan cit keu laén bukan tu. Tajeuet kheun pulai. Alhamdulillah jugalah. Nyang mana? Alhamdulillah. Ingat geutanyoe siribèe that. Nyan ureueng nyoe, ureueng-ureueng nyang na sifeuet qanaah nyoe keu ureueng kaya. Tapi meunyoe nan droe syukur, meunyoe kon wa qalban syakira, meurumpok péng 200 ribèe. Tangieng 200 ribèe, tabileueng lé, lhèe goe bileueng mantong 200 jih. Tabileueng lé, lé kadang silap, silap 5 ribèe, 200 jih. Ka habéh tabileueng takheun 200 ribèe, han trok 300. Hana ureueng cok na cukup. Singoh ban meuta rezeki 300 ribèe meurumpok. Watèe 300 ribèe pih keu, dak 500 baru pai. Tajang kaya, untuk maté kaya. Ka 300 meurumpok, dak jeuet 500 bupai. Enteuk meurumpok 500 pih kon kapai that. 500 meurumpok péng, imak aneuk miet pih lakèe péng 500, ka hana tinggai dia, dak 600 baru beureh. Pajan beureh-beureh nyoe kon maté. Nyan keuh ureueng hana teuh syukur lagèe berbagai. Coba syukur terhadap nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Nyan doa Nabi Daud mandum nyang lôn sampaikan saat nyoe. Ureueng syik meutuah, ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka. Tamulai keubeuratan tabunoe lé. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak membalas kejahatan dengan kejahatan. Simak beugöt. Nyoe akhlak Nabi untuk tapakai lé geutanyoe. Rasulullah tidak membalas kejahatan dengan kejahatan. Meunyoe model balah kejahatan-kejahatan, nyan biasa. Tapi tidak membalas. Mampu jih? Rasulullah membalas kejahatan dengan kebaikan. Nyang keujeuet geukheun lé Allah Subhanahu wa Taala, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Gata, hai Muhammad, gét that akai. Soe peugah Nabi Muhammad gét akai? Allah peugah. Hai mungkin Allah salah nilai. Ha? Hana mungkin Allah salah nilai. Meusé lôn peugah keu droeneuh, droeneuh gét that akai. Keu lôn laén nyan meunurot droeneuh. Ha, nah. Neupeugah keu lôn gét akai, keu lôn laén meunurot droeneuh, meunurot lôn hana gét. Tapi watèe Allah geukheun keu Nabi Muhammad, "Wa innaka la'ala khuluqin azim," meusidroe malaikat hana protes. Ameunyoe geuprotes lé malaikat, "Ya Allah, nyan hana mungkin, keu salah nilai Allah." Tidak ada. Meusidroe malaikat hana menyatakan salah peue nyang ka geunyatakan lé Allah Subhanahu wa Taala. Nabi Muhammad gét that akai. Tangieng contoh-contoh. Tangieng contoh ibu dalam udép Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi tidak membalas kejahatan dengan kejahatan, meupuji kebaikan. Bak saboh watèe, Nabi geutanyoe geulewat rot saboh rumoh Yahudi. Watèe lewat Nabi, irudah ie bah watèe. Nyoe kehidupan lam masyarakat uroe-uroe geutanyoe tateumé rasa. Lôn tanyong bak droeneuh. Meusé droeneuh ban lewat rot keu rumoh gob, mantong rot keu rumoh nyan batuk sengaja. Jih hana batuk, tapi ban lewat droeneuh ka batuk. Na palak nama? Sijaweueb beujujur, na palak na? Jaweueb lah, biar bangai ureueng tanyong. Na palak ha? Pasti palak. Batuk hana beureutakon. Saya lewat tanyong ka batuk, dia lewat tanyong. Kita yuk bijéh tajak ahli. Asai ka tawoe meunan cit. Sampai ibu nyan itanyong lé aneuk, "Mak, batuk mak nyan, lôn bloe ubat." Dipike lé aneuk nyan bibi batuk. Hana payah ubat na, asai ka lewat nyan keubek ulée ka puléh. Watèe lewat ibu nyan batuk lom. Ubat nyang keu nyan, bèk kukalon keu nyan, ayo kalon teuga. Nyan meusé meunan. Na teuingat geuh nyan peue hak geuh nyan hamé kalon gob, peue hayeue that geuh nyan na teuingat geuh dari peue jeuet geuh nyan. Nyoe keuh manusia-manusia calon penghuni neraka beuh. Mudah-mudahan ya Allah nyang bina syedara lôn nyang ka hadir malam nyoe keunoe, bèk na sifeuet brok nyan ya Allah. Meunyoe na sifeuet brok nyan, wajéb gantoe laju. Malam nyoe laju gantoe. Ngon peue tagantoe Teungku? Ngon sifeuet halim, lemah lembut kepada orang lain. Gantoe nyang gét. Nabi rudah ié babah bunoe ka keu rudah. Lôn tanyong lom bak droeneuh, nyang golom tapeuhabéh ceurita Nabi. Hai, meusé rudah ié babah droeneuh. Hai, droeneuh salah tan sapeue tan, neubalah peue han? Balah. Aneuk manyak jaweueb goe. Neubalah peue han? Balah. Nyang penting jujur, Nabi. Jujur, wahai. Balah. Man jeuet tabalah. Meunyoe tanyoe hana salah jeuet balah. Lam agama jeuet meunan. Meusé tabalah jeuet, meunyoe hana tabalah leubeh gét. Hana tabalah leubeh gét. Tanyoe salah tan sapeue tan, tiba-tiba kai udah ié babah tadi. Nyan jeuet balah. Tapi cara balah. Nyoe inoe nyang yö teuh, ilôn yö lôn hana jeuet tu'oh balah. Takot zalim watèe tabalah dia. Hana jujur. Sabab lam Islam keunoe jih, Aneuk jaroe gantong ngon jaroe, gaki ngon gaki, mata ngon mata, geulinyueng ngon geulinyueng. Irudai ié babah ateueh geutanyoe, rudai ié babah ateueh jih. Watée irudai ié babah ateueh geutanyoe, pat keunong? Bak muka keunong, rot likot na keunong. Nyang teurudai tanyoe pih beukeunong muka mantong. Lheueh peuriksa lom ié babah, encer peue likiet. Meunyoe encer ié babah jih, han jeuet likiet ata teuh. Oh, teungoh musém batuk, payah saba, watée hana lé batuk bèk rudai. Bèk teurudai jih encer, teubalah dia lagèe keunong lém cakaméng ngon muka. Itu namanya zalim, tak boleh. Nabi han geubalah teungku. Han geubalah. Nyan keu jeuet droeneuh nyoe umi lôn peuingat. Lôn peuingat droe mangat ingat keudroe lôn. Ha, meunan dakwah meunan jih. Kon peuingat keu ureueng deungoe mantong, juga peuingat keu ureueng peungiang gob. Meuseu droe na ilanya meunan, neusaba, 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 neusaba laju. Idroe meurumpok pahala laju-laju. Allah beungèh keu ureueng nyan. Allah beungèh keu ureueng nyan, sabab droe na salah. Dah, beungèhlah Allah keupada ureueng rudai ié babah, kata Nabi. Nabi hana balah. Sakét lah Yahudi nyan. Ha, kan? Sakét Yahudi. Peue na geumeudoa lé Nabi sakét? Hana. Nabi kon tukang meudoa-doa brôk geuh. Ureueng rhom geuh nyan geumaté geumeudoa beugöt. Ya Allah, neupeuampôn dosa jih. Hana jiteupeue sapeue jih, ya Allah. Adak meubeutôi-beutôi jiteupeue dari turi lôn, hai rhom lôn maté. Nyang meunan kata Nabi. Irudai ié babah ateueh Nabi, meugeukira pitah nyan, karena geuanggap orang tidak paham, ya. Jadi dudoe Allah nyang beungèh geuh keupada Yahudi nyan, sakét lah Yahudi nyan. Watée sakét Yahudi nyan umi meutuah, han jeuet meugrak lé Yahudi nyan, berat that sakét. Geuteupeue lah lé Nabi bahwa Yahudi nyan sakét. Nyoe keuh nyoe tauladan nyang geuh mi. Beudôh Nabi geujak u rumoh. Geujak u rumoh Yahudi nyan. Nyoe ka nyang peureulèe tateuré lé teuh. Óh ban trok Nabi keunoe rumoh nyan, Yahudi nyan that-that yö, ipike jih peue gapoh lôn Muhammad nyoe. Nyoe keuseumpatan paih that, nyoe jak poh sabab lôn sakét han jeuet keumeugrak. Rupanya kon nyan mi. Geuteupeue lé Nabi bahwa Yahudi nyan hana saboh na, hana soe bantu bak dapu, hana soe masak. Geujak Nabi tanyoe geupeugöt ié bu, geutagun ié bu, geuteuk ruti, geubi keu jih, geusuleueng lam babah. Pat tacok cuntoh ureueng leubeh dua lam donya, kon leubeh sa, nyang leubeh dua lheueh nyan toh hana. Nyang meunyoe tanyoe bi tajak mi tamat bak babah, tapeuluah lom babah. Taculok bak su, meunyoe goe tapeudeh bak teumong meunan. Akai goe that. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam, rhot ié mata Yahudi nyan. Rhot ié mata malèe, malèe that-that. Malèe that-that bahwa Muhammad nyoe gèt that akai lagoe. Ilôn rudai ié babah jih, tapi jih meunoe keu lôn. Sehingga watèe Nabi geuteubiet, itakalon lah lé awak laén. Muhammad, pane neuwoe? Lôn woe rumoh nyan siat. Rumoh toh? Nya, rumoh blah na. Nyan kon rumoh Yahudi? Nya. Man peubuet keunan? Ah, sakét jih. Hai Muhammad, nyan kon ureueng nyang rudai ié babah droe sabe kon? Nya. Man peubuet keunan? Sakét jih. Lôn jak tagun ié bu, lôn teuk ruti, lôn bi keu jih sabab sakét. Teuma ka irudai ié babah droe, jak teuk ruti lom keu jih. Nyoe sakét jih, jaweueb lé Nabi lom. Ureueng tanyong palak. Nabi hana palak. Nya, nyoe haba nyoe mangat peugah, mangat deungoe, hék that keureuja. Mangat peugah, mangat deungoe, keureuja hék that. Tapi beuék. Nya meunan akhlak, bèk. Tanyoe galak sabe tadeungoe ceurita Nabi, tiep kali tadeungoe hai tapeubuet. Di geutanyoe, mau tingkat ék manok mantong jak toh bak traih rumoh tanyoe. Kon ék manok tanyoe jak toh, ék droe jak toh bak traih rumoh. Tateumé tamong syeuruga. Nyang jeuet kon mangat tamong syeuruga, beugöt akai lé. Man seumayang, nyang ka kheun göt akai, cit hana seumayang. Terutama göt akai ngon Allah. Mana seumayang berarti kon ureueng göt akai. Ya, hana mudah tamong syeuruga, beugöt akai lé. Ha? Jannatul Ma'wa, syeuruga indah, teumpat neukeubah ureueng nyang takwa. Jannatul Ma'wa, syeuruga indah, teumpat neukeubah ureueng nyang takwa. Ureueng brok budi benci Po teu Allah, ureueng nyan neukeubah dalam neuraka. Ureueng brok budi benci that Tuhan, Cit bak meutuah ayah nyang berbahagia. Ka. Nabi memberikan sesuatu kepada orang lain, padahai droe hana sapeue na. Mengalahkan diri sendiri, geuutamakan gob. Nyan akhlak-akhlak Nabi nyang terpuji. Geuutamakan gob kon keudroe. Na contoh, deungoe cerita. Pernah saboh watée, hadirin yang berbahagia, sidroe musafir, ureuëng muhajir nyang jameun seutôt Nabi hijrah, ka deuk geujak meurumpok ngon Rasulullah di meuseujid. Rasulullah teungoh duek-duek ngon para sahabat di meuseujid. Trok lah ureuëng nyan, "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam warahmatullah. Neupiôh Teungku?" "Gét." "Ya Rasulullah, lôn meulakée, lôn deuk neubi keu lôn makanan, neubi keu lôn ruti, neubi keu lôn sie. Ya Rasulullah, neubi keu lôn pakaian. Pakaian nyang lôn pakai nyoe, ya Rasulullah, meunyoe keunong mantong meusinggong ngon gob mantong duroh pakaian nyoe, ka treb that ka lôn pakai, ka brok. Ka useueng that pakaian nyoe. Ya Rasulullah, neubi keu lôn kendaraan. Kareuna lôn treb that ka lôn keubah aneuk peurumoh. Ka rindu lôn jak woe Madinah. Lôn jak saweue, oh, keudéh Meukah. Lôn jak saweue aneuk peurumoh lôn." Lhée macam geulakée. Lhée macam geumeulakée bak Nabi, seudangkan Nabi meusaboh, saboh macam tan ata geulakée nyan. Droe geudeuk. Pada saat geumeulakée lé ureuëng musafir nyan, Nabi geutanyoe dalam keuadaan deuk, oh, ka meuuroe-uroe deuk. Toh tanda deuk, geuteupeue lé para sahabat watée deuk Nabi nyoe pruet meuikat. Pruet meuikat ngon batée, geutôb ngon bajée, nyan meuri mi, nyan bahwa Nabi teungoh deuk. Tapi Nabi geulayani, walaupun hana bak droe. Geukheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hai Teungku meutuah, nyang droeneuh lakée lhée macam, saboh macam hana bak ulôn. Tapi lôn peutunyok jalan, barangkali Allah Taala geubri pahala keu lôn kareuna lôn tunyok jalan keu droeneuh, supaya teucapai keinginan droeneuh. Neujak bak rumoh aneuk lôn." Ya. Neujak bak rumoh aneuk lôn, bak Fatimah. "Bilal." "Na lôn ya Rasulullah." "Mé ureuëng nyoe bak aneuk lôn." Mé teuh bak Fatimah. Ha. "Assalamualaikum Fatimah." "Alaikumsalam. Soe luwa?" "Lôn ureuëng musafir, Fatimah." "Peue na haba Teungku?" "Lôn deuk, lôn peureulée pakaian, lôn peureulée kendaraan. Ka lôn jak bak rumoh ayah gata, ka lôn meurumpok ayah gata geuyue jak keunoe." Maka lé Fatimah, hadirin berbahagia, geucok kulét domba nyang ka lheueh geusamak. Nyan ka lheueh keuluwarga Nabi kiban. Kulét domba nyang ka lheueh geusamak. Nyang seulama nyoe geupakai lé Hasan dan Husein, aneuk Fatimah, keutika éh. Nyan tika éh aneuk Nabi jameun. Kulét binatang nyang ka lheueh geusamak. Maka geupeuruweueng pintoe geuyoe geujok, "Pak, neucok nyoe, mungken na faedah keu droeneuh." Geukalon lé ureuëng meudeh bunoe, lé ureuëng meulakée, "Hai Fatimah, aneuk Rasulullah, ilôn deuk meutuah, kulét binatang tajok, ék droe lôn. Ilôn peureulée pakaian, nyoe kulét binatang tajok, ék jok geupakai keu pakaian. Ilôn peureulée kendaraan, masa kulét binatang bisa menjadi kendaraan?" Nyan geupulang lé Fatimah, geucok kalong nyang na bak takue, na kalong sikrek, Umi. Nyoe contoh keuluwarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Geucok kalong sikrek, kalong nyan, kalong geubi lé Fatimah binti Hamzah bin Abdul Muttalib. Hadiah. Geucok kalong nyan geujok. "Ah, nyoe, nyoe, Pak, Pak. Ambillah dan juallah." Barô seunang até bapak nyan, hai kalong ka na sikrek, geuplueng keudéh meuseujid. Trok meuseujid keudéh, geupeugah depan, geupeuleumah bak ureuëng meuseujid. "Semoga, mudah-mudahan Allah geubalah keubaikan ureuëng nyang bi keu lôn kalong nyoe." Ha, meunan geudeungoe, geukalon lé Nabi. Watée geukalon lé Nabi, geuturi nyan kalong Fatimah. Geumo Nabi. Nabi Muhammad ka geuklik. Tapi kon mo lagée mo teuh mo ong-ong hana, rhot ie mata Nabi. Pakon? Teuharu Nabi aneuk geugét that akai. Nyan Ali peureulée péng hana geujok kalon nyan, geulakée pih han. Keu Nabi pih hana geujok, Nabi hantom geulakée. Droe geuh han geupakée cit. Tapi keu gob geujok. Nyan geumutamakan orang lain daripada diri sendiri. Nyan contoh bak udeb Nabi geupakée lé Fatimah. Ureuëng syiek nyang berbahagia, geubeudôh Nabi geujaweueb, "Ka pasti geubalah lé Allah keu aneuk lôn. Allah geubri keu aneuk lôn ayah nyang gét, nyoe keu lôn ayah daripada aneuk lôn. Dan Allah geubri keupada aneuk lôn suami nyang baik, yaitu Saidina Ali, dan bila hana Saidina Ali, hana judo nyang cocok ngon aneuk lôn. Demikian sebaliknya, meunyoe Fatimah hana, hana judo nyang cocok keu Saidina Ali." Maka lam kawan nyan na Ammar bin Yasir. Geukheun lé Ammar bin Yasir, "Ya Rasulullah, neupeuidhin lôn bloe kalon nyan." Gét, geuhôi bapak nyan. "Pak, keunoe jak lé. Peue neupeubloe kalon?" "Ilôn cit hana peureulée kalon, ilôn peureulée makanan, pakaian, kendaraan, keupeue ku kalon?" "Meunyoe meunan padub yum?" "Yum mudah that, asai kana makanan, pakaian, kendaraan ka seb." "Oh, meunyoe meunan lôn jok péng keu droeneuh 20 dirham, 200 dinar, pakaian dari Yaman, roti dan daging, kendaraan nyang gét, unta mewah, meuhai, lagak dan teuga." Ka kaya apaan? Geucok kalon keu Ammar bin Yasir. Geucok kalon nyan lé Ammar bin Yasir, geuboh minyeuk wangi. Lé geuboh minyeuk wangi, geujok bak sahaya gobnyan. Gobnyan na hamba sahaya. "Hai hamba sahaya lôn, tacok kalon nyoe siat, tajok keu Rasulullah, tapeugah hadiah lôn. Gata-gata ureuëng lôn hadiah keu Rasulullah." Maka geucok kalon nyan, geumé lé budak nyan bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, nyoe hadiah Ammar keu droeneuh, lôn uroe nyoe geuhadiah keu droeneuh." Maka kalon meunoe geucok lé Nabi. Geucok kalon lé Nabi geukheun bak sahaya nyan, "Meunyoe meunan neucok siat kalon nyoe, neujak jok keu aneuk lôn Fatimah." Aneuk kiban geuputa skenario lé Allah. Seupôt kalon-kalon nyang meunoe, hôi woe bansot. Nyang keujeuet bék yo-yo neubi, neumeuseudeukah bak teumpat keubaikan. Bék yo-yo neumeuseudeukah meuseujid. Bék yo-yo neupeugét balée keunoe dayah. Geupulang bansot lé Allah donya akhirat, nyang leubeh le geupulang deungon akhirat. Kiban cara geupulang di akhirat le? Meuseu balée binoe neupeugét saboh nyoe. Geubi syeuruga geubi. Nyoe balée nyoe yum syeuruga. Manda tamong lam syeuruga meutata gaki di sang-sang rhom trok malée teuh. Manda tatrok rhom tamong lam neuraka, rhom tatrok cit. Malée rhom tamong bak Allah, pakon tamong? Malée aku ya Allah. Balée peugah ureuëng jih ubit ya Allah, lé 12 thôn lagée habéh seng, tapi cukôp lagak nyang pulang lôn. Maka singoh keunan lam ceurita lôn jameun lôn peugah singoh, na ureuëng lam syeuruga mo singoh, nyan teumé kalon nyan jeuet keu syeuruga. Pakon mo lam syeuruga? Mo lam syeuruga kareuna mo malée keu Allah, mo teuharu. Meunyoe mo lam neuraka, mo teusiksa, mo hanjeuet peudeh, tapi lam syeuruga mo teuharu. Keunan sigoe-goe mi, keunan sidroe ureuëng syiek geujak kalon wisuda aneuk geuh, geumo. Padahai ka wisuda, keupeue geumo? Seulamat aneuk bak. Ka geumo, ka? Lam tajak u Samalanga, tajak cok ureuëng tadeungoe. Bak dayah aneuk tanyoe ranking sa dalam kelas. Maah dipeugah, meunyoe bak dayah rayeuk ranking sa, meunyoe ranking peuet pih, ranking limong lagée sa, padahai imam peulom sa ina. Rhom tamong. Seudeh. Peue seudeh lagée aneuk tanyoe nyang hana ranking ka? Seudeh teuharu. Peureusi lagée ureuëng mo jadeh meukawen ngon hana jadeh meukawen, keuneuk macam tu. Nyang saboh jadeh, nyang saboh hana jadeh. Nyang hana jadeh mo si, pakon geumo? Kumo cit teungku hana jadeh meukawen. Ipeungon bak Facebook duri. Hai, khauri hana trok pintoe. Mo. Nyang saboh teuk, ikah peue kamoe? Ilôn kumo jadeh. Man jadeh keupeue kamoe? Teuharu ku, kupike hana jadeh si. Ah, mo si. Keu Medan, ya kan? Ha. Ikah sidroe teuk, sidroe teuk na si mo. Ikah pakon kamoe? Jadeh, jadeh teungku. Maka kumo si. Pakon jeuet meunan? Pane na linto turi bak Facebook, ipeuduek foto phon, foto SMA. Ma? Watée trok, ha? Ngon yah lôn tuha linto. Mo tu. Ya, keujeuet nyan lam tuha lôn pingat ni lôn kan, jak utrok kalon Beudeuh, bèk rugoe meuh sakét até, até-até brok teuka sakét mantong. That jai masalah ureueng nyoe. Bak foto ganteng that deuh, watèe trok u rumoh meunoe ijak. Han trok-trok linto u rumoh. Kai tatulak rumoh ukeue jih barô trok. Iban cara, nyang keujeuet bèk teujeubak adak-adak lôn. Kana i gampông taturi ureueng syik, taturi jih, adak hana kaya bacut, tem taat keupada Allah, ka jeuet. Nah, atai tanyoe bu aneh, bu bèk tatu'oh awak pulan, na beutôi. Jiôh udeb gampông, peureulèe beujiôh, bèk taturi. Nah, nyan keuh bèk meunan. Beuka, beuka, beuka ka seungab latèe lé. Ha. Ka lôn bunoe, geuyue jok keu Fati. Assalamualaikum, Fatimah. Waalaikumsalam warahmatullah. Geuyue intat, sahya bunoe lé bileue. Fatimah, nyoe kalon hadiah Rasulullah keu droeneuh. Ban kalon lé Fatimah, kalon gobnyan bunoe, han kalon buet Allah. Ha? Lôn sahaya Ammar. Ammar geuseudeukah lôn, geuhadiah lôn keu Rasulullah. Rasulullah geuhadiah lôn keu droeneuh Fatimah uroe nyoe. Maka lé Fatimah geukheun, "Uroe nyoe gata lôn nyatakan merdeka, lôn peubeubeueh."